Law kɛ yɛn tin Nuääri diaal, tin Nuääri mi bum mɛ jɛn mu lal. Biey state dee jɛ kä ŋuan gaa lɔkä diaal. Law jɛ rɔɔdun gaa tiey biɛl. Law jɛ rɔɔdun gaa nyaŋ di na̱a̱y. Law jɛ rɔɔdun gaa yieen di na̱a̱y. Law jɛ rɔɔdun wi̱c gat wi̱c duel. Law jɛ rɔɔdun wi̱c wut tɔŋ liɛɛl. Law jɛ rɔɔdun. Ci kuäär wee malɛ mi cuec malɛ, gal lɔw kuäär ya kuɔn jiök malɛ. Lɔw kuäär ci ya kuɔn jiök malɛ, gal lɔw kuäär ya kuɔn jiök malɛ. Lɛ mɛ kun gal ni nööri wi̱i̱ lɔw nuɔr lɛ lɔw nuɔr mun lɔw nuɔr wi̱i̱ lɔw nuɔr gal lɔw käp. Lɔw wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam kun lɔw. Lɔw wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam kun lɔw. Lɔw wi̱i̱dun ɛ yun. Wi̱i̱dun ɛ yun is gal lɔw nuɔr. La wan kä ni tiɛm dee kɛ cop rɛy dɛ. Yun wan kä ni tiɛm dee kɛ cop rɛy dɛ. Wi̱i̱ na wan wan ci nyan dee kɛ mɔ. Ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ni run lɔ kan ni wan wa ja tin na ma ta biɛ dan rɛy dɛ. Te biɛ da̱ŋ thi̱n ji̱ jäŋ kä ka̱c kä ka̱ŋ Gambɛl. Ci wec mi di̱i̱t döŋ jɛ kuël ci kuël kä ram diaal lɛ jɔc jɛn nyi rɔl yɛ kuël lual. Jɔc no̱r nyi rɔl yɛ no̱r buɔɔr. Wi̱i̱ da̱ŋ nɛn ɛ gɔɔydɛ nɛn ɛ gɔɔydɛ. Yuɔ̱c ca wun ci mi jiääk tuɔɔk. Cuɛ däm kä thul kɛ nhial mɔ yɛ biɛ dɛŋ ca lo̱w bi kuël yɛ ŋok thi̱n. Cuɛ däm kä thul kɛ nhial nyi rɛ nhial i̱ bath. Yuɔ̱c ca wun ci mi jiääk tuɔɔk. Cuɛ däm kä thul kɛ nhial mɔ yɛ biɛ dɛŋ ca lo̱w bi kuël yɛ ŋok thi̱n. Cia rum kɛ wi̱c cuŋ kɛ gal i̱ na cia lo̱w bi kuël yɛ ŋok thi̱n. Cuɛ däm kä thul kɛ nhial nyi rɛ nhial i̱ bath. Ci kuäär wee malɛ mi cuec malɛ. Gal lo̱w nuɔr ya kuɔn jiök malɛ. Lɔw bur cier ya kuɔn jiök malɛ. Gal lɔw nuɔr ya kuɔn jiök malɛ. La bɛ kun gal ti nuɔr wi̱i̱ lɔw nuɔr lɛ lɔw nuɔr kun lɔw nuɔr wi̱i̱ lɔw nuɔr gal lɔw käp. Lɔw wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam kun lɔw. Lɔw wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam kun lɔw. Lɔw wi̱i̱dun ɛ yun. Wi̱i̱dun ɛ yun is gal lɔw nuɔr. La wan kä ni tiɛm dee kɛ cop rɛy dɛ. Yun wan kä ni tiɛm dee kɛ cop rɛy dɛ. Wi̱i̱ na wan wan ci nyan kɛ kɛ mɔ. Ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Ɛ ini ba wi̱i̱ kan di na lɔw nuɔr bi ba. Malɛ, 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 malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ dee. Happy Sunday to all of us. Happy Sunday kɛ nɛy diaal kɔn ca cäŋ mɛ ca cop ɛ kɛn. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal la Kuäär Division 20 kä social media. Cä jäny ɛlɔ̱ŋ ɛla ɣöö ɣän cɛ tekɛ appointment mɛ cä wä thi̱n mɛ wä run kualɛ kuay ben ɛn täämɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci rol kɛɛliw cä ga̱a̱c ɛ ɣöö ŋɔ mɛ ci nyandɔw ciɛ pen ben ci nɛy ti ŋuan ɛ cop kɛ telephone. Jiɔkɛ ŋa̱c kɛn ci ɣɔw ku da̱k. Ŋäni ciaŋ nɛn a tämɛ ni kɛ ta̱a̱ tɛŋä mɔ. Ŋäni ciaŋ nɛn kɛ ta̱a̱ tɛŋä mɔ. Jiɔ ji̱ ram mi ti nyuur ɛmɔ guɔ̱ɔ̱r mi ti thi̱n ci wä ti ciɛ go̱l jiɛ wi̱du. A lätni bieyni wut idu ciɛ kɛ nyandɔw kɛ ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni. Ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni ti thuɔ̱ɔ̱k. Ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mundiɛn ɛnan ci Kuoth kɛ ca̱th thi̱n. A wakä kä information ɛ görä bä ka̱m kɔn tɛk kɛ ruac mɛ cä jiäk kä nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan. But ŋuɔ̱t dee la ɣöö nɛ kɔn tin kɔn te piny. Tin kula ji̱ waŋ köör nɛy tin kɔn kɔ kɔn la ka̱m kɛ läri kɛn. Ala ji̱ mɔ mɛnɛ dan thilɛ ram mi cä luäŋ kɛ ji̱ köö ŋän cä buut kä appointment ni wä run. Ba nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti kɛ nɛy ti la ŋa̱th bä rɛy tekädiɛn gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n mi ca duɔl lat ɛ kɛn. Cɛ la ɣɔrɛ. Ca ŋäc cop ɛ riet mi gɔaa jɛn ciaŋ ɛn ɛn tämɛ cä bieyni wut dee diaal cä kɛ la̱th. Riet in ci ŋäc cop ɛ ɣöö jɛn ca wee ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ tuäk in di̱t ɛnan la kap kɛ ni pääm. Kap kɛ ni pääm di thiak thiak wa cɛ ja̱n kä Jubɛ. Cɛ na jiök wiaa la̱th ɛ bo̱r cäär rɛydɛ. Jɛn cikɛ ben ala ɣöö jɛn wa bo̱r cäär baba kap mundɛ. A wa ci gaat bo̱r cäär ca duɔ̱ɔ̱p ca tɔ̱ yɛ kä kɛn. Ɛn tuɔ̱k ɛnan in jäl kɛ wur jäŋä. Min ci nhiamdä moc kɛ dhaar gany. Kɛ ɣöö jɛn kuɛ wi̱c gany la, wi̱c gany kuɛ la kuɛn lɛɛr. Mi ca juɔl a ka̱m gur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ Johnson Wulony. An ga̱a̱ny ɛnan in ca thal kä Jubɛ. Ci gaat Bor cäär ca riath ɛ tɔ̱ ca kɛ tɔ̱ ikä kɛn ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ram mi nä nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɔn ca lat ɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn ca riath tɔ̱tɔ̱ tin wa kap kɛ mɛn dɔŋ ɛ kɛn. Mundiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ wa jɛn. Ca kä nä kɛn diaal kä jɛn ca pa̱ny riathni ca kä käp. Kä Bor in ca̱r ala Bor lɔkä a wan tämɛ ja tetdɛ gankɛ. Gua̱ndɔɔŋ a wa ja tetdɛ gankɛ. Ruac ɛmɔ ca lar bat kän ji̱ nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ dan kän kɛ ben ŋän a duŋdɛ ɣöö kɛn gaat kɔn ci ben. Ciɛ nɛy diaal a kɔn ci ben kä nɛy ti ŋa̱a̱thä. Ca lar nɔ ɣöö Bor in ca̱r ala Mandɔɔŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ Mandɔɔŋ kä Gua̱ndɔɔŋ mi ci dap kɛ gaat da̱ŋ bädäk. Ti wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ala ŋuɛ̈ni ti pay ga̱rtä kän kuɛɛn. Jɛn a wa ca nyɔk kɛ mi ka̱p kä jɛn täämɛ many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. Many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. An buɔ̱t dee aleluya gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ. A jɛn a ciaŋ ɛn täämɛ ŋän nyiman wuni kä nyaa wuni. Cä kɛ la mani bieyni wut dä. Kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mun lɔalɛ nan thilɛ mi rɛɛt jɛ. Ŋuɔ̱t is still laarɛ jɛ thilɛ mi rɛɛt mun gua̱a̱r. Mun gua̱a̱r ca lɛp. Ca carɛ ca lɛp ɣööŋ kɛ ɣöö jɛn go̱rkä jɛ gɔaa ɣöö ram mi liak rɔɔdɛ. Ba bä nyuɔ̱th jɛ ɣöö mun ɛmɛ ciɛ mun guur dɔ̱ŋ te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Ci lɔcdä tɛk kä gaan maar diaal nyiman wuni ca bä raarɛ cɛ rɔ mɔcni kɛ bieyni wutdä. Ko ŋa̱c jɛ gaan maar ka tëëkä mi luni ɣöö Bor in ca̱r. Min wa kap kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ jɛn i̱ kapɛ jɛ naŋɛ jɛ woyɛ jɛ muundɛ. Ci Bor lo̱k. Kä ci gaat do̱o̱dɛ wee ram. Ruac ɛmɔ information ma ka̱mɛ kɔn ala wä jɛn ca lat anɛ da̱ŋ ŋuan kä wun te rɔ kuec kɛ kayɛ kɛn. An kuanɛ but aleluya. Kä jɛ riet ɛ lar ɛmɛ dan gua̱a̱th ɛ dan ɛ rɛw kä wi̱i̱dɛ. I̱ kɛn i̱ ca käp. Cä na jiɔ ca käp ca ni naŋ wi̱n i̱ kɛn ɛn ciɛ mari. Kɛn i̱ kɔn ku wuur kɛn pan ku yɛn mi gɔaa mi ci rɔ lat pan kä Bal Nyääl. Bal Nyääl. Bal Nyääl. Bal Nyääl. Mi gɔaa mi ɛ lät mi yɛ lat pan Bal Nyääl. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ juɔyɛ kɛ thi̱n. Ciɛ mari ja̱a̱ŋ cikɛ mam, cikɛ mam, cikɛ mam. Ca kɛ juɔyɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr, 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 dhɔr. Okay, a cä lɛ mention. Mëë ca kɛ juɔyɛ thi̱n mäni te ruac thokdan ɛ naath ɛ näkdiɛn. Nakä kä mäni ɛ män te kɔn ɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn. Ca kɛ juɔyɛ män ɛ wi̱ni mi te mɛ yath kɛ kɛ män la kä män ɛ raan mac bɛ jiɔ ma waw. Kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ la liŋ nɔ ma waw. Ka nakä nä cieŋ gaatkiɛn tɛ kɔn dee yal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɛ ja̱a̱l kɛ kɛ. Ni mɛ ca do̱lɛ ca nɛn ɛ kɛn. Cikɛ puɔ̱t kɛ puɔ̱t in jiääŋ thiɛ nɔɔ. Täm dɔ̱rɔ ithokdan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɛ ca wɛr kä dɔɔr pan. Palɛ tɛ lo̱l ɔ ben jɔwä kɛ wur mi cɔal kɛ gar kɛ to̱l ciɛk. Kɛ ɣöö mi cia liŋ thiaŋ kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Mi cia liŋ thiaŋ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ laŋ ken cikɛ bä ben rɛydɛ kɛ thiaŋ yiɛth cikɛ ben rɛydɛ gua̱a̱th ɛ ci dhɔl kööt kɔɔr yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö näk ɛ gua̱a̱th ɛ ca näk ni kɛ pan kɛ ja̱a̱ŋ. Ti kɔn ɛ ci ben rɛy in tämɛ tɛn ɛ ti ɛ la nɛn ɛ la dual kɛ to̱k ni ŋä nyan dɔk palɛ mɛ ca diɛɛr ɛ ŋä nya ram raan ca diɛɛr. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn. Mi ci kɛ dɛp la gua̱a̱n ɛ ɣöö ki̱ni kɛ dɛp. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ kɛ ti kɔn ɛ ci ben rɛy ɛ yɛ la̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ ral gaan mi bi jiɛl giɛn ɛ bɛ lul go̱o̱k jɔl gɔɔ wäl gɔɔ bɛ wä nyur guul. Dhɔr jal ga̱a̱ŋni. Thilɛ ral gaan mi bi lul go̱o̱k jɔl gɔɔ. Kɛn diaal giɛl bikɛ lil gi̱i̱w kä rɛy dhɔr gɔal kä lɔl gɔɔ kɛn diaal giɛl. A thol guɔ̱k ɛ ral guay ɛ mɔl gɔɔ. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wuluny kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny. Ɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ci dhɔl ku ka̱c kɔɔriɛn mɛ yi Bal Nyääl ku kɛy. Bal Nyääl mɛ yɛ kɛy wec di̱i̱t. Mëë cɛ kɛy ɛn Bal Nyääl. Cukɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua put ni nikɛ. Cua put ni nikɛ. Ala ɣöö Lɔw cikɛ kɛy ma di̱tkiɛn. Cikɛ kɛy ma ni di̱tkiɛn. Ŋän ba raar kɛ jiɔ yiëë wec ca lar ɣöö dɔaŋ ca luɔc jɔw ji̱kɛ. An ba nyɔk kɛ ma bä luny raar run gua̱th nan wä nɛ kɔn ba raar. Ŋän cä but kä appointment ɛn walɛ. Karɔ luäŋ kɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ. Cä rɔy kɛ naath. Kɛ gua̱a̱th ɛnan cä ben cä internet ni kiɛn jiɛ tekɛ gäk kɛ kän rɔy kɛ raan piny. But nɛy di kɔn ca ŋä yɔ̱t kä kɛn dak kacdiɛn. Mi cäŋ ba kac ɛ kɛn bɛ la kac mi duŋ ti̱i̱t. Jiök yɛ kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi wä thorun bä ba raar kä bä duth kɛ duth mi bi leny ni duth ɛ cäŋ ɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t kä kɛl ɛn bi duth kɛ ŋäk kɛ jɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn ti la guɛy kɛ jɛ kɛn ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw ca puɔ̱n ni kɛ. Ba bɛ nyuɔth yɛ gɔaa wä rɔy la lar yɛ wä ji̱ gɔaa di na gɛ kä la lat kɛ nyin kɛn kɛ piny. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. So rɔy mɛ jɛn an gɔr wä bä lar yɛ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔ̱kiɛn ci rɔɔdɛ lat. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ cup kɛ information. Ɛn wä jɛn pan kɛ thiaŋ. Ci wur mi cɔal kɛ gar kɛ to̱l ciɛ kɛ lɔ ben kɛ jɔŋ naath. Kɔ kɛn tɛ ca mëë ca kula na kɛn. Mëë ya gat ja̱a̱nikiɛn kumɛ a dɔɔr guɔ̱ɔ̱th ɛ danɛ wäkä thi̱n. Gat kɛ to̱r ciɛ cukɛ lɔ ben kɛn a gaatkiɛn tin kɔn ca rial kä ɣöö bi li̱w. Cukɛ lɔ ben ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ bɛ rɛy. Cu la but i̱ SSPDF ɔ yiëë nɔ thilɛ SSPDF mi a wanɛ mɛ IO biba. Ji̱n mɛ ci kɔm mɛn ɛ cɔal i̱ Moses, SSPDF cɛ li̱w cɛ dɛt. Tuɔɔk pa̱r. Ya ŋäni yuat kɛ kä naŋ gaari in tämɛ diɛw jɛ ŋäni ci ku pay ben tuɔɔk pa̱r o. Tuɔɔk pa̱r la ti kɔn ci wä ri cieŋ kɛ lia̱a̱y. Ci nyaŋ thar ruɔt thi̱n cikɛ wä mun lual. So lar yɛn diaal lär ɣöö mëë thiaŋ mëë ca gaat mëë ci gaat kulɛ wä kɔɔr yɛn dhɔr mi cɔal kɛ dual ja̱ny. Mëë yakɛ juɔ̱ɔ̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱th ɛ la ja̱ŋ ɛ wä kam mac thi̱n ben jiɛ sori päl ŋäkä. Kuäy min tɛɛrä ca ŋä pɛl ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Nam a kuäy min tɛɛrä. Kuäy min na̱a̱ ni naath päl ŋäkä. Laŋ kɛ gaat bo̱r cärä kɛn kuäy nɛy min näk nɛy naath. Ba jiök ɣɔ̱kɛ ba käp kä ba wi̱c nhiay. Ciɛ jɛn bi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ɛmɔ cu wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuɔl cieŋ mi la gat dhɔaar pɛny. Cuɛ lɔ ben kɛ gaat ti la gaat lɔɔkä. Cuɛ bä rɛɛk kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti la kiɛ rɛɛk kɛ liw kä nɛ cua̱th. Gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ dan ɛ cɛ te thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ lɔ ka̱n ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ mɛ wä gat nya diɛt wä rɛ lɔ nyɔ go̱r ti nyin ti dee wee yuɔr wi̱i̱dɛ. Mëë nɛn yɛn ɛ cɛ wä ruac i̱ ci nɛy dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken ca käp ɛ kɛn. Laŋken ka̱n ɛ käp ɛ kɛn. Cikɛ ben rɛydɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ tin mëë te gaat ko̱o̱r mëë tekɛ juucä kä kän kɛ niɛn rɛydɛ. Ca kɛ bɛ nyuɔ̱th mi lual mi ri nyär puɔ̱t kɛ luny niɛn jɔw tëë luny jɔw kɔr ja̱a̱ni. Ca muɔ̱ny muɔ̱nykiɛn diaal ɛ kɔn ɛ ya mä ya̱a̱ kɛn ya ku pal män ka nakä na män. Duŋdɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tekɛ kac mi di̱i̱t. Luɔ̱n ɣöö jɛn kän kɛ niɛn rɛy Laŋken. Kän rɛy ka̱n ɛ cua̱th ɛ kɛn kɛɛliw kɛ wɛy in guɛy kɛ kɛn. Kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn guäthdɛ. Luɔ̱n ɣöö nɛ kɔn diaal tin kɔn tin cɔal kɛ nɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Hee. Kä mäc te kä gaat diaal ɛ kɔn ɛ ca dhorkiɛn lɔ waŋ ko̱ŋän. Ɛ lar yɛ gɔaa mɛ la ruac yɛ riɛr riɛr cäŋ ɛ danɔ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱ cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱ cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ji̱ cieŋ tɛ gua̱a̱ mɛ cik wä thi̱n ɛ nɛ. Ben diɛn la raan ɛ duenyni wi̱c ŋɛth ɛ luaadɛ mac. Cɛ bi kään ɛ tämɛ. Thilɛ Kuoth ɛ kac ɛ jɛ. So ŋän ba raar kɔ jiɔ yiëë ciɛ nan malɛ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛ Kuoth thuŋ wiël giɛk ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛn diaal giaal. Ɛ täämɛ mɛl gɛn tɛl gɛɛt ɛ dal gan kɛn ɛ jal ga̱ŋ ɛ dal gan. Ba go̱l go̱r go̱l go̱r kän kɛ bel gɛr ɛ lɔl gɔɔkä. Ɛ jɛ rual gua̱a̱ny ci tuɔl guɔ̱ɔ̱kä kɛl gɛn ɛ lɔl gɔɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛl giɛn ba ca lar gar ɛ ɣöl go̱o̱c cɛ kä mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kɛn diaal giaal tekɛ pil gi̱ny kɛ ji̱l gi̱c. Cɛ kɛ mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kui̱ kɛ mi ci tuɔl guɔɔk rɛy wël gey kä lɔl gɔɔl nuɔl guɔ̱ɔ̱r. Dee ni kiɛn diaal ka tɔ̱ i̱ piny. Ka tɔ̱ i̱ piny rɛy lɔɔkä tämɛ la wee jɛn pua̱nykiɛn wa cɛ kɛ käp kɛ kɔ lɔr ɛ buɔt dee haleluya. Division 20. Wiaa haleluya, wiaa haleluya. Kɔ lɔr ɛn tämɛ la wee Kuoth wec lɔɔkä cɛ pɛn jiɛt yɛn ɛ la kɔ lɔr ɛ. Kɛ jiɛn tim kɛn ɛn tämɛ yi lɔk rɔ̱diɛn jiɛc duɔ̱ɔ̱r bɛ jiääk. La kɛn a wänä tämɛ dee kɛ nööp dee mänkiɛn jiök la gui̱cni wur wur. Mänkiɛn jiök kɛ kɛ ɣöö la gui̱cni wur wur kɛ ɣöö ŋän cä bi luny jɔw kɛn ya̱r a dhia̱t ciek kɛ luaŋ. Thilɛ ɣöö ca bakɛ mi lɛl ɛ nööp kɛ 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 ɣöö dee gaatkiɛn ku la jiök kɛ run ɛ ɣöö ŋän mëë li̱w ɛ li̱w ɛ kɛ ɣöö ca ŋä pëël ɛ wur mi yɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ, kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa Johnson wur luɔ̱ny ɛ ca kɔn pät ni ŋuäkdɛ. La̱rä ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t kɛn diaal cä kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiël gi̱i̱c cɛ täämɛ mɛl gɛɛ kukɛ tekɛ tɔl gɔ̱ɔ̱c ɛ pil gi̱i̱c cɛ kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiël gi̱i̱c cɛ kɛ cil gi̱i̱c. Ai. Thorol go̱o̱ri cɛ kɛ cil gi̱i̱c ɣöö kɛn diaal gɛɛl kä thil ɣɔw gɔɔl wäl gääl. Rɛy dhɔr gɔɔl kɛn täämɛ mɛl gɛɛ kä lɔl gɔɔl cɛ kɛ cil gi̱i̱c cɛ kɛ pil gi̱i̱c. Jɛn a lar yɛn ɛmɔ wä ba raar köök ɣän malä cuarɛ wee ci ɣɔw cɛ da̱k. Man dɔɔŋ jak wi̱i̱. Bo̱o̱r in ca̱r. Bo̱o̱r in ca̱r in ci dap kɛ gaat. Jɛn jaarɛ wee ca luɛrɛ wee gaat döödɛ. Kä kɛn diaal in tämɛ te ruac thokdan ɛ gua̱th diaal ɛ kɔn wä kɛ kiet thi̱n. Ca rɔ̱diɛn muec kɛ cam mi cɔal i̱ ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ nɛy da̱a̱n dɔ̱k ti ca jiɛk kɛn bakɛ jiɔk kiet dee wiaa. Salva Kiir Mayardit ɣöö yiɛ. Ba wee Salva Kiir Mayardit ɣöö yiɛ kɛn dɔ̱ŋ diaal ɛ kɔn. I̱ ya kapä kɛ rɛy wec. Kɛ ɣöö gɔw tɛɛkɛ buɔth. Yɛn ji̱ cieŋ a yɛ la̱r nɛmɛ. Kuän nan ya no̱o̱ŋ kɛn luɛŋ ca na luɛŋ. Ɛ kuän mi jiääk. Ciɛ kuän mi gɔaa cɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kuän no̱o̱ŋ ɛ jɛ kä Uganda ni dan ala wä mëë tekɛ dup ni bärɔw mɛ a kɔn tuɔ̱c ni bärɔw ni liɛpkɛ ni nyin ciɛnikiɛn te kuän rɛydɛ. Kuän mi te rɛydɛ kɛ dik gi̱i̱k kɛn ɛ ruth. Tin ka̱m kɛ yiɛɛk kɛn. La̱rä yɛn diaal lärä wee jɛn te luɛŋ. So la̱r kɛ yɛn diaal, la̱rä yɛn diaal lärä wee jɛn te kɛ luɛŋ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mɛ cia nɛn cɛ kɛ moc kɛ ji̱ cɛ kɛ käp kɛ kä lɔt ca kui̱ camɛ kɛn a ciɛ ma yiëë riɛw dee dit mi̱eth dit ja̱a̱n. Ciɛ riɛw dee dit ciɛ ma tɛɛt kɛn a ja̱a̱n canɛ kɛ bi luäŋ luäk. Cɛ kɛ mol guɔy kɛ ji̱l gi̱i̱c cɛ kɛ cil gi̱i̱c kɛn diaal giaal. Haleluya ga. Kuɛ wek ɛ mɛl gɛn. Cɛ rɔ yɛn lar yɛn ɛmɔ. So dhɔran cɛ but kɛ mal kä cɛ thiaŋ kɛ mal. Ɛ kɔn Division 20 kɛɛliw lanɛ latdan lɛt kɔnɛ mi lɛt kɔnɛ mi gɔaa lɔŋ. Cuɔmnɛ rɔɔdan lɛɛr ce̱tkɛ min cia liŋ. Ɛn ɣöö gaat kɔn kɔn te rɛy duël wal gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Tëëkɛ ti görkɛ. A yian kɔn tëëkɛ ti görkɛ kɛn. Mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n päl ma cam mɔ cä yɛ jiö ci na meth kɛ rɛw. Division 20 biba. Division 20 biba. Larɛ biba gua̱a̱r ti thi̱n. Ŋa̱ni cia nɛn cä kɛ la̱th ma ni bieyni wut dä. Bieyni ti ni bumɛ diɛ kɛ la̱th kä mi la̱th ɔ kɛ kɛ kɛ. Nyuɔth ni rɔɔdä man ja̱a̱ni. Ɣöö kɔn ci pa̱r cɛ ŋuɔɔkä kɔ anymore. Ci nɛy rɔ nyɔk kɛ wiee. Wuni tëë cakɔ tëër kɛ run. Ɛ tɛm bä bi nɛy diaal wuni tëër. Tin kɔn ci wä cieŋ kɛn diaal kuɛ thokdun wu. Ca capdiɛn jɛ ba kä nyɔn. Kat nya diɛt guɛy jɛ bɛ la kuɛ report kɛn jɛn puɔl naŋ kɛ kɛn. La wär kɛn ciɛ kɛ dɛy deet bikɛ wä dhɔrɔ. Mi ci wä cop thin ba rɛ thur iwiɛl bikɛ rɛ nyɔ jiɛn. Tämɛ gar dama dama ri lul. Kuɛ rɛy ni titi ci kɔn dɛ cɛ ŋuɔk. Ko la tɛ baŋ ni wä ni ay pɛy. Pɛy mɛn dɛ min tɛ thin tɛ piny baŋ. Ɔ cɛ nɛ ku dial gial cɛ kɛ mol guɔy kɛ cil gi̱th ɔ. Cɛ kɛ cil gi̱th rɛy lɔl gɔɔkä. Kɛ wäl gɔɔy cikɛ luɛl guɛŋ kɛ kuäl guɔ̱n ɛ cia kal gam kɛl gɛ wäl gɔɔy ba lɔl gɔɔy wä nɛl gä kɛ kɛl gɛn. Lul gul. Bia wiɛl guiɛ ciɛ kɛ böl gɔɔy tal gam. Bia wiɛ cär ni kɛ böl taŋ. Ciɛ kac, I swear to God bia wiɛ. Ŋa nyi mal wuni. Wec ram anan kɔn gaat din a gɛ kä tɛkɛ ya̱a̱k ti nɛn a ruac. Ca ŋa̱a̱ŋ diaal a kɔn failure people. Nɛn a kɛ ruac kɛ lat kɛ celebration a kɛn. Ayo rɛy lɔkä mi nan ba ta̱a̱ ni yɛ ti ja̱a̱ŋ. Kɛn pal kɛ kɛ cuɔp kɛ tit ri di nan a pay kɛ dee mama U-turn. Wec lɔkä mi nan rɛɛdɛ ni nhial. Rɛɛdɛ nhial. An ciɛ buɔ̱m liak kä mi ka̱m kɛ mi pa̱r kɛ mi jiäkä ni jɛ baŋä mi ci Kuoth la rɛy pua̱nydiɛn. Kä lɔ wee thi̱i̱. So ca ŋa̱ŋ diaal kɔn ci failure people. Ala nuɔr weu ti kɔn la kac ka kac kɛn kɛ nuɔr kä rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kua kumɛ support kɛn kɛ piny bi kulɛ bɛ raar yɔ. Bia puɔ̱ny ni walɛ cäŋ bikɛ te puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä bä. Te ni na näkdiɛn thilɛ mac kɛlɛ ci nɛy diɛɛr. Te ni na näkdiɛn cäŋ bikɛ tekɛ puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä. Te ni na näkdiɛn. So ti ti kɛn kɔn a luɔy raar plus wä ɣän cä but jɔ̱ɔ̱r kä mi but kɛ ŋä jɔ̱ɔ̱r. Ci ŋuɔ̱n ŋän kä appointment. An jiɛc rɔɔdu puɔr rɔɔdu bi rɔɔdu cun kɛ bieni ku ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri ci mer nyin thuɔ̱k kä kɔn. Nɛy diaal kɔn cɛ rial kä bi li̱w. Tin cɛ gɔ̱r ɛ ɣöö bi li̱w canɛ kɛ bi luäŋ kɛ gaŋ. Li̱w ni wuni köör. Gaat diaal tin kɔn tin ca nä ɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔriɛn tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ. Dhɔr ja̱a̱ni tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ kä cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn ca kɔn lat ɛ kɛn. Kɔn kän kɔn mundan täth kɛ ɣöö kɔn ca kɔn lat ɛ jiäk ɛ kɛn ni mëëdan ɛ ca kumɛ ca jɛ thilɛ nuäär mi te yök. Kän kɔn mundan kän kɔn ɛ täth dhɔriɛn ca täth. A kuɛ tɛm ni kä dup pat yɛn nan tɛkɛ amarni. Jɛn tɛkɛ nuur. Duel kɔn ca cuath kɛn kɛ duel juaacni. An ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ män gan bo̱r cäär bi kɛn diaal lät i̱ tɔt in dhor diaal kɔn cikɛ bi tɔt ba. Bi na lät thi̱n i̱ tɔt bi na pik thi̱n bä. Ba la̱t tuɔ̱n yɛn tämɛ ruac thokdan ɛ ko̱ŋ gua̱th diaal kɔn ca cuath ba bi wuni kɛ gaŋ ɛn tämɛ. Kä bikɛ wee kɛ mi lät kɛ. Ba lueekiɛn ba kä la̱t ɛn tämɛ kä jɛn bɛ ba ɣɔɔkiɛn ba kɛ pi̱i̱ tɔt. Lakin kɛn pua̱nykiɛn bi ri̱wdiɛn wä cam ni rɛc. Cɛ gɔaa wä ca tuɔk kɛ kɔn mëëdan kun ɛ preach ni mal kä social media. La nɛy gaat ɛ jiök wä mɔ Kuoth yɛ wä lep duɔ̱ɔ̱p cuarɛ jɛ ɣɔn wä bia gaat ji̱n bɛ Sudan na. Ɛn tämɛ mi ca ku cɛ bɛ kɛn ala ka ki̱n ɛ ki̱n ɛn an Gäräŋ Atɛny. A kuɔth thar gaalɛ. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ ciek kɛ böl go̱o̱r tal gaŋ. I swear guiɛ to God. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ kɛn bor go̱o̱l. A wäl guɔ̱n kä jul gup kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. Bul gul diaal gɛɛl kɔl gɔn ku jal gal kɛn na kɛ ma kal gal kɔl guɔl. Kɛn diaal gɛɛl bi mäl kiɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. So thank you so much gan mari. Kɔn Division 20 ba raar kɛ kui̱dun. Kɔ jiɔ yɛ ɣöö ɣän thi̱n cä message jɛ cärä kɛ tuk. A ŋa̱cni ɣöö ci na thuɔɔ. Jiɔ ni yɛ malɛ and happy Sunday. Ka thi̱n ɛnɛ kɔn gaa di̱n a igɛ kä ka thi̱n. Lɔw Nuɔr biba. Thank you so much. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar tämɛ peace kä yɛn diaal, yɛn diaal puɔthɛ. Ku malä te kɛɛl kä yɛn. An dualɛ tɔ̱ gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ. Bye.